Tambagin na kini khadumong phunok. Balakan hambai ini media persons no. Chungtine jaga khadumong phunok mani ba khadumong panda hingkai je thanai assembly wo je 55 bagbasani MLA Jadhav Debnath kaisa hamya mangklina tu yei nai tongmai chung assembly kathar nogo nukha ani bangai bini video viral mani yagolobo je Tipra hasteni State Assembly ni Speaker bono kono suspension khayako tei state ni Chief Minister amnati kono action nayako tei BJP kaisa rajya ni tei kaisa chini India ni kaisa biggest party kaisa bini hamya kaisa ek kaisa hamya nai tongmani chongam nogoi manka among kaisa biggest party abai borono jodi serious action nahi angkai chongmono feel khainai chongmono observe khainai je kaisa biggest party abai hamya mangkli naine no bro kaisa priority riwo bro abai non favor khainai chongwan chongnai amangai state ni BJP ni president bobo kaisa amno dakti suspend khainai nington amni sate state ni assembly te election commission of India bono permanently buskani jarawo vote contest khainai kaisa permanently suspend khaina nango kaisa borok Kristal Assembly kaisa Bharat ni Sambidan tei Assembly ni man hijabno rokha khaimia abno borom narogimia abai borok bo unfit kaisa Assembly ni MLA ngani amni yagolo bo chungtini chungmono bikop ba amnanti chungti khadung muknogo tei chungkibe kidewo abai khoroksa MLA abai khoroksa bedayo kaisa Qatar Assembly nok ojaga bibinno media bibinno borok dongo ojaga si basok saus kai abai hamya mangklun naiman hungkai botebo Cotton jagawa hortuk satok bin hani kubangma bin assembly bororok saya chugia jarawa bin hechowa sana thanga gai bohai borong ni uporo boito korei belai kirima sincha chini buri chari rok ni thinang anu ngai bono permanently suspend khairi wai bono assembly no kari na nango te election commission bo bono permanently babe kaisa election contest kene haite bono suspend khairi na nango amno chung koimong narok nai dakti jodi state ni president te honorable speaker te chief minister bro apno jodi immediately action nahi angkai chungte bo chawa kotoro hnai tini sabi chasram bare Tipra Motha ni ngai chungtini bikop kaisa chawa Achukthai amni yagolobo rajya ni chini je media ni bisinti joto takokte bukhuk changrobo Tipra Motha ni barebo bibinno party rok apno tiyei buskani chawa angkhorei amni bini birothe chung joto chawa fight khane mangai jotono kobok nai hambai